Y ahora toca escalar esta peña. ¿Cómo escalaremos? ¡Ay! Así vamos poco a poco subiendo. Y más subida. Toca seguir el destino porque no hay camino a los alrededores. Todo por ir a ver boyas. ¡Wey! Casi me mato. Y así vamos subiendo poco a poco en medio de una selva.